ایواره بخیر بینرین چرپل مدیا امیرو دیسا به حلقه کینو به دو میوان هیجا به برنامه پاناروما هفته دا به هفرانه میوان من برش کردو باقسی بخوا خلق کردستانه و اوانی زیکی 42 سال ویده دمینه کاری اساسی روزنامه وانیه هر وقت زیکی کاریه و کاری روزانه جیانا فجیبه برای کردو باقسی تو بخیر هاتی سرچوار هاتی گلک سپاسک میزم و میوانه من دنیا عزیز حاج و ازدمره و خلقی باکری کردستانی اوجی و جپاتمانه از آنم نه تقاوت بیه ایدی ما مستقینا که دکاری کردواری دا روزانه یا جی همیش جانا کاری کردواری دا حالاکه و جپاتمانه و ایروجی سیاست مداره امیرو بهورانه اون هر دوجی بخیر هاتن اون بله ایرو اون دزانن 101 سال روزا تفگره کشگیریه 101 سال برین حال کشگیریه دست بکر بو به ریوبریا علی شامبک و علی شیر افندی و هر دوجی اندام جمعیت تعالیه کرد لإستانبول بونه اون دزانن و دم روخینا امپراتوریا عثمانی بو وک همی خلقن روشنبیرن نتوان دن کداجی تواستن چارەسەریە وڵاتی خۆ چارەسەریە گەلی خۆ تایم بکن و عینی ڕۆژێکی وها سەر تەفگەرە کۆشکری دەست پێ کرد و نێزیکی بێژن ئەو چاق وێ دەمێ رووسیاژی شۆڕەشە ئۆکتۆبر کرد بوو رووسیژ باکووری کوردستانی دەرچوو بوون و هەروەها شۆڕەش دەست پێ کرد عەلی شێر و gelek hevalê wî di têkoşîna xwe da şehîd bûn. Em di 101 saliya tevgera berxwedan û serhildana koşkirî de rêber û serhildanên şehîdên tevgera koşkirî û hemî şehîdên Kurdistanê bi bîrtînin rihêwan şad be û belê. Belê em pêşiya ku biçin dest bi bernameya xwe bikin vîdyokî me heye eger hevalê di rejî de bikarbin wî vîdyo bînî werin Belê carê din hûn her du jî gelek xêr hatin hêvî dikim di nasandinê de min tiştekî kêm ji we re nehêştiye li ser we? Na. Baş e. Gelek baş. Gelek em memnun. Baş e. Ema ew çaxa me yekser derbasî rojeva xwe ewlê bibin. Belê şerê Rûsya û Ukraynayê û tesîra wî li ser seranserê Kurdistanê û herwa herêmê jî hûn dizan ava 11 roja wî şer ye. Di wî şerê de êkun ha kes di nav şerdanîne tune ye hema bêje hemî cîhan bi awakî tê dane ji Çînê heta Maçînê heta Amerîka û heta nizanim Kanada û Awropa û helbet rojhilata navîn û Ereb jî hemî kes tê dane her yekî ji alîkî ve payê xwe tê de heye her yekî ji alîkî ve ji bo berjewendiya xwe ji bo berjewendiya gelê xwe netewa xwe bi aliyê xwe ve dikişîne bi taybet xelqên Ukrayna anha di zehmetîkî mezin dane di şerekî giran dane
أوروبا آنها جنوبا و گریا خو که اول چندین سال بود که خو بچکبونه یا جی خو جبو آمده کاری شر کی وسا جبشتی اما بجه شر دائم جهانه هدی کم کربون اما بجه بچکی گلک کم دیواری دا صرف کرن لپشت وی شر همی جنش که ودا شر بون دولت اکمینا آلمانیا 400 میلیارد یورو جبو لشکری و جارکن اودنه کر آلیا اوکراینیا دکن ناکن وانا هم ناتو هم اوروبا و هم درو دورنن دبیجن هم وک شخص یعنی وک دولت شر ناکن لی هم تکارن آلیکاری بکن آلیکاریا چت کن آلیکاریا چک کن آلیکاریا سلاح اتخوازم بکن پره بکن و حتی نهاجی لکور استاتستیک ایرو ددان نزدیک 1.5 میلیون 1,600,000 کس اوکراینیا نه درکتنه لی دبیجن اوکراینی دبیجن نزدیک 16,000 کس در واجی هاتنه خورد هاتنه لبر آلیکاریا مکن برای شهر بکن ور حاصل پشکاوی هلبت لسر ولات ماجی هیا لی پیشیا که ام بچنوی از وک روزنامه‌وانه که برز کردو باقسی پرسم که او چت بیجل سر شهر جمرا بله براستی برای چیز پاسید که جبو کو گازی نکرد مثلا شهر ای سال کو درکت شهرانه از وکی اشغال کی دبینه سال 2014 من لسوید گلک آلیکاریا خلق اوکراینی کرد اجبروی که جی تکیلیه من گلکی باشن اوکراینان جی و خلقی ویجی برای هر چیز لازم می بیجم یعنی گو دروان زانه بر یعنی تکیلیم راست و راست بکیه برای بان دیرجانه برای هر چیز خوازم بیجم که اویا تراژدی کی مزنه یعنی پوتین دخوازه امپراتوریا خود اینه مخابن هنه کردی مجی مثلا شاش فهم دکن پیشگیری دیدن با روسیا طبعا که نرمال هم نتوی که 45 میلیون نوی هنه که خوب بدوی علی نه خوب بدوی علی لیه از دخوازم باورم اوچتی کو ایرو بویری کل اوکراین دبل دنیا همون نوچه اوچتاده تی وداری کرن یعنی دخوازم بحث هنه تشتاب بکن کو یعنی نرمال خل بلکی بحثاوی ناکه بری هر تشتی دخوازم بیجم کو او شرعانه گله که خطرش با کرده همو یعنی او یا ضعف خطره چما خطره بری هر تشتی روجاوا رولا روسیا گله که مثلا اما باشی سر روجاوا جی خبر بدن رفراندو و فلان اون باز بکن دویمین جبو کرده باکور جبوی ام بیژن کردستان توایی باوکی مگرید ده بری هر چما جبرکو تکیلی اردوغان و پوتین گلکی عجیبه یعنی گلک نرمال حوالتی آنتنه به لی جبر کو دبی یک جبه کسی اویدی نظامشی مجبوری هودی دبن بی اویاجی مجبوری هبونه و دوستانی آوان زعمجی سرگیری دای مثلا کردستانه یعنی کو حق کرد حقی خود نگرن دبی یعنی اف کرد بی فهم بکن یعنی حوالتی اردوغان اگر نه مثلا کرد به پوتین را تو علاقه پیتنه لیجبوی کو کرد حقی خود نگرن و کرد او کنکن بویجی گلک تعلقه یکمین چیه؟ یکمین اوه کو اگر پوتین محتاج اردوغان ببید وی شریده اوه اولی روجاوا کردستان تسلیم اردوغان همو بکه سراسر اویا خطری که گلک مزنه کردی ما مخابن تو روزنامه‌وانی ما تو سیاست مدار ما سوی مسئله ناسک ایرو تکی اردوغان وانا شر نتنه مثلا انرژی 145 غازا كل تركيا إيرو هي روسيا تي أبيا أو 400 هنا روبوت كوريا جوي دري بكير ناينة و مثلا إيرو أردوغان جبوي تي أوشر أوكراينا وروسيا أمزان بتشعب يعني دكارة جبوي أردوغان قالك خراب جبه لدكارة جرا وكا كدربة شيء بود با 16 تموز 15 تموز وكا لطفك بجيره بكير بينا أجر كو أوكراينا يعني اردوغان ده دنیای ده سیاستی که وسط مشینه آنها و مرونزان و چاب يعني مثلا ده ناتو ده فقط آلیکاریا جهادشیات که يعني بفكره يعني اگر يعني ولاته که هم دوست ایشید به القاعده به و هم جي اندام ناتو به چی که وسط گله يعني چی نبه اما اونجا يعني نحو جيش بو بحث بكم دولت ترك يعني اردوغان شو آلیکاریا او كيكريه افتيقيا بيمين او دبين يا نظام حيرة دستورة
انترنت ده مرود كاره هنك اشتا خبر بده نظام قوريا قانون شو هذا به يعني دبي او الجماد بيجين ويا سي معاملة يعني سي معاملة يجي أبكو للجيه كي كوشك دري حسيا حزتك قالوا كود دعواتك الجندك كي دبي كوشك بعضن شنو بيدري جد دو جندي نيزكي هاو عين زمان دعوات شيء بيو حستي قالك عوي جا خد دعوت تبيالي حستي دي دات خد دعوت تبيالي حستي دي دات جاب خوار ما برشي ما قولي شيروكي رحمة كرشو جا مثلا اردوغان جي خد دعوت امريكا وخد دعوت جبيالي جبوكو دبيجك از خوي علي خلاص كم علي خلاص كم ليه امريكا رجي بيمان ناوي شيء وكل حق خد نستين بإيران را پیمان ایشه کرد حقی خوان استینه روسیه را چیه پیمان ای کرد جا بگه ام نزانه او خطره کد به جش بروی کیجی دوی وقت پرنسیب جی کرد بیشگیری اوکراین هم بکن چما شبه که ولاتی وان خاکی وان نتواتی وان جوانتی ناس نحسنما وان جوانتی ناس استانده یعنی روسیه تجار هواتی دوست کردان نبیه و دوست ترکیه جی نبیه شرق قرمه وزان عثمانی چونه بداره نزدیک 350,000 عثمانی هاتن کشتن 1530 حتی 1856 او شرک نابره عثمانی و روس تشیبونه ستا هفته وان روس قزانج کنه يعني تو هوالتي كانوا مرشينا بلي از جبوي روجاوا از خوازم بيجن كو دلي من يعني جبوي وان قالك تشوته او هوالي كل بيدرني نظام يورو شوان شواب به يرو دولت ترك بريا روسيا بخير بوتين كت افغانستان كت وانجي ديستان يعني اگر نه بوتين و يرو روجاوا گشتو پروسس کیدی جی کیدیتر ججبوی کی جیگا پوتین جی دبینه کو امبارگویا کلیه چیبو فرمان اوی هات يعني بوتين باور ذكر كو سيرو جاده كييف بستينه ثم حلفته كتنه والبوتين خياله كيوي ناسيوناليست روسي هي يعني او تسري خود تفكر كو خلق اوكرايني جي حزدك يعني بلاني ابو جاكته ويدري سيرو جا هركز دغو نتوي اوكراينا 45 مليون يعني هن بونا شربك انه فلان بيفان نكارن برخوبده لافان برخودا ماتماتيكا بوتين هاف نيجر جاش خاص بوتين كيف زوره کاره زفتر مجبور ترکیه یعنی بگه ریلی نما بیشتر آنها چین و چین و ترکیه دو دولتی کش بوی روسیا گلکی گرینگه یک اقتصادیک من گرینگه اولی جرش بوی ری وش بوی مسئله دیتر حوال نمایه دنیا حمله بیه یک ایرقا دویزه ناخبته ایرو هوا سحاسی بیشتر یا اروپا هر تشکیله یعنی ایرو لدنیای داخل کبره داوجه روسا بدی ساعته کی هنگ چون رستورانی که فنلاندیا وخيوي اوكرايني ربنو لسينا رستوران روسي خانه روسي چتكن كبره عابت جامعان جمين امريكا ميرين زوري خو خلاص كر گویا از اوكرايني ما جن قالوا كارد كيج اوكراين يعني فرمان روسال دنيا رابيه جبوي كي جت كارن ابيا زاب زرار بدا مجي يعني جبو اتخاذ بيقال جروب سكت زيد وقت وانا نقرب ليش بوي روجنوات دفي ام زاب دقات بكل مثلا في شرق اوكراينا وروسيا زرار كي مازد كارب دروجما بله يعني بديتنا اوکراینا به اروپا یا جی به ناتو حتی خواپاندن یا ناج برکو آوانا هیویه وانه اولی هبون که یک سر بچن آلی کاریام کن یا جی کون نافشار و تو زانی که پوتین معنا پوتین اوه که اوکراینیا قصد به اندام یکتی اروپا و هر وقت دخواست کرده که به اندام ناتو جی لی پشت ویشر دست پیکا ویشر دو دولت اندن یک سر سری لیدن که ببین اندام ناتو جی و اندام یکتی اروپا جی بله مولداویا و بله و هر وقت ناتو جی یعنی وقت سروک فرانسا که ماکرون گفت ناتو ایدی مریه یا جی زندگی به رحل ناتو جی جنش که بدای اشار بو او جی بهستر بو هون چادر نرخینی وانا و پاش امی ورنا مثلا کردستان جان بتمی ورنا ویالی جی برز عزیز خوشی جی لیبیا ما امی هنک تستاجی پرسن بله از برسو بدم يعني بله بله يعني او شرع اگر يعني امريكا وزانم امريكا بروفوكاسيون كريه وفلان بيوانج بوي يعني ابيا شاشه يعني اوكراينا يريش نبري سر موسكو يعني ابيا قال لك كنت ما فيتشي شاشه يعني اوكرايني نتشونه وعرض روسيا جي مثلا يعني ايكو يعني دنيا چی بگوتا پوتین بریار خدا بو تیوی داره بستینه چون که دبیجه ناتو يعني دو سببي مثلا هنا يك دروات كده بيجيكو حكومتها اوكرانيا نازيسته شما كنت خوازن يكي دي اوروبا بريال خب خبدن هنا تشتاده في قبول لك دبي اوني خلامه ما بين وكا اغاي بري هبون خلقت قلت تي خلام تي عم بكي
تو خلامتیا من نکی تو نیاری yani ev mesele yani ince ev Ermenistan Paşinyan mübarek navi ve eskulamtiyata kabul dikim Aliye ve eskulamtiyata kabul dikim Özbekistan Kazakistan ve bu telefonu ki kirin ev tokaya mokaya rabun askeri koşan ve der pagu eskulamtiyata kabul dikim Belarus heye Lukashenko go eskulamtiyata kabul dikim Legavat eskulamtiyata kabul neki u gorya mecyiwi bu taybeti mecyiye ki Rusya kudbe ez İmparator çağırım yani. Bu çağın tüdbi ne yar? Yani ki her vaje ki neşe vaje şare ve her vaje. Teledan tel Ukrayna bıxısta, Likiye ve bıxısta. Böyle ki ev yekemin bu. Le anha Avrupa gava despet işte hadise usad dibin. Despet dibin am tani am ay xonaqna. Paşi dibin ama hanek ambargo dinin. Ve paşi dibin emene silah bedin. Le mesela Beria Vega 30 ani Biden Polonya را گویی که امیهن تیاره کو سات توجن جو بره دمانه بلا دولت پولونیا ببعید آو کی جاری ات ببه انزان بگه بدن اوکراینا تشنوانده F-35 چنه تی امریکا تیاره baştır بدوانا دب آوه کی گاوا کومرو خواز آلیکاری که تی آلیکاری بکه yani ev az باورم کو زلنسکی yani سرگوزیری ویدری زانبو كنت الدنيا على كارين نكه دس بكده حساب ويكر بو حياته خصته ورته به او كوبيشارت ودنيا جدو ام زلام كي كوميديان بكير ناي فلان وبيفان فقط مجادله حيراني ويمام براستيجي او كاريكو او دكتشتكي تاريخيه سجبو خلقي خوش بو نتواخو شو عرض خوش عليكي مزندك سال 2022 ده بوتين سيتش تباورت كير يك دغو اوروبي وامریکا تجار هفره نابن یک یعنی بریاری هم هفره دنا کمن دویامین دگو شر خلق اوکراین اج من هست که سه باور دکر کو لشکر اوردیا اوکراین دیجی ویشان ناکت هر سجیا دیجی خطا کرد از دبر سکن بله اما در باز با ماموستا عزیز حاجو بکن که او همان پرس همان تشتاج جنابه تاج پرسم یا جی کاتو چت بجیج بو وی شری دی چوابه لکرا واسطه یا جی ادی کرم که Peşi Slaviş boy dinlerin çapı medya o Slaviş boy mevmaneteci rasti her valatek erişka peçeye ahavalateki vakit dargıt ki anji valateki dargıt ki divanavi sadruay yani vakti dargıt kelli bir seri khoy ce daruay ce fituat kerin de mesela Ukrayna'da Rus'a sedemin vaka peşgirtine atomi çeken atomi goj destek kayıp destek bir kere jborgo kayıp peşiare bildi. Sedemek ki şekil Rus'ta bu ve çekirna Ukrayna'ya dargıtına Kırım'ı jadi Rus'a gelebeğine askırın tekbirden ne ona ziyan bu tekbirden ne ona ziyan bu sevde bingehi خودیمه دی و باید که جهان جی اوی حقا دنگی خونه که اوی به دنگی بکره و که کدو بخشی جی گو یعنی کمیدینه که اوی بخونه دی و demek ki kinde ve sistem rejimde bu hatın disak kalbe bükede ben kontrola Rusya ve de kalbe dargı bükin dibe ko ev erişa keri ve cihani cara yekemin be helvestek geleki khut peşkiliya Ukrayna bu yani pırcıya vakam bejin Türkiye erişi Rojava'ya Kurdistan'a hiç denge kesilene kadar hello Türkiye erişi Herma Kurdistan'a erişi dibe hatta da ben ajidardık ki hiç denge kesilene kadar ne devleti kurt ne NATO ne Avrupa Birliği'nden zamçı hep şu an denge vardı kadar hemen tiş bu herhalde ve Rusya vakti ve de dağır bakın ve denge cihani kim derkeli
tenese vaka rakhne keder ke ve le khuya ke de cibinana tava ye götide zede sadu çil devlet net avkafa yani vaka fikru raman kabul nekin o dakhnekin o teni penj devlet tabi Rusya penj devlet vaka kabul bas hasban o vaka ki kuzobaksi jilbo rasti NATO birçok bebemini ve jidiçu kaybeti mesela Türkiye'de bebemini ve jidiçu li evna hiç go av devleti Avrupi go net NATO'ya dene giş beyhobina NATO'yu o hiç nehabe askerin beşim ketne doğru go bebin endamı NATO'ya bu NATO'yu evtişteki defeteke geleki mazın bu rasti mesela beli rastla yani Rus yazdığı roje ve çebun belki de se rojidi karbi az Ruslar dejim karbi tamamı Ukraynacı dağıbıki belki dejim le manavi ne ambejin vaka zafereke bedestri vaka siyasi به هر آوایش نهارا تکچویه جادی آبویی به جادی سیاسی به جادی اخلاقی به دنیای قصیدی باسکن یعنی ایدی لا اوروپا ایریشی جهه روسات کن چی ایریشی وکم مکانی روسات کن او چی yani dijatiye ki geleki berbufara şey bu ya vakti devleti heyiji jiboy vaka ambargo jali aboy ve jali tekniki ve jali ve her avayı ve ambargo ka grand annesi Rusya evet Rusya Cezayir'e bakışın yazıyor bejim beli devş devleti dibedin nava Rusya bu xwe her ro bi 10,000 peşen derkevin bu bahazaran xwepeşandan çêdibin bi 10,000 xwepeşandan çêdibin anha zêdê 10,000 insan hatine girtin nava Rusya'ya de ji bo dijî bîşerî û dijî Putin bixwene û dîsa weke sosyal medyan bêjin Facebook'a, Twitter'a, hatta Instagram'a ve Rusya'ya hatine girtin. Evji kuyatke bir Rusya kete zahmeti zori. Yani zinaba xwedê kete tangaye ke gelekî mezin. Em Kurd em karbin çi bikin gelo. Ujboy berjemendiyê xwe em bêjin em çawa eva lehî rabû eva şap rabû yani divê lehî vê şapê de em ê karibin çi xelas bikin çi ew ê ji destê me heye em karibin wa hesaba bikin rastî Kurdê me weke rêxistin bin weke em bêjin Herêma Kurdistanê bê weke Rojavadê êdî gerek cihê xwe ji bo cîhanê jî Diyarbikirê bê likuye Pişgiriya Rusya tekçûne ji niha de tekçûne rast e di Rojava de tehlike heye lê tekçûn pêşerojê de wê xweş kûş bê got kî bi Rusyayê bê ew ê têk heye kî bi Rusyayê bê ew ê têk heye ama nabêjin qeba sê roja de heftêkê de roja de lê wê têk heye ji ber vê jî Kurd bi tu awayî dışarı Rusya ve Ukrayna'da gene aligirin Rusya kuyanık. Bütün avay. Seknek u tekiye kakota diroki ya Rusya u ya Dağdırkaya Kurdistan'ı heye. Hatta bir İran'ı heye, bir Bağday'ı heye, bir Türkiye'ye heye, u bir Suriye, bir Şameş ve diyare. Hatta bir Şam idarenin de o tekizine koytuba.
ev jî ew nîzama ku em vedî jî Kurd ego di cîhanê de Kurd yek jê Rûsya bû. Yek jê Rûsya bû. Zayıfbûna ve qesbûna ve kêmbûna ve na ew ê her tim bi êrînî ez bawer dikim ew ê li ser her çapaçê Kurdistanê jî bike. بله gelek spas. Eftem bibêjim vegejna بله yapas. gelek spas brez Kurdo bahsî persekî taybetî. Wextê NATO hate damezrandin, bêjim NATO ew çap pêwîst bû hate damezrandin, bu di paktê dinyayê Pakta Varşova hebû û ê NATOyê hebû. Her du li dij hev bûn, hev parastin ya jî endamê xwe diparastin ji bo wî pêwîstî pê didîtin. Îro Pakta Varşova nemaye. Putin bi serê xwe maye, Putin jî bi serê xwe nikare zêde tişta bike. Dinya jî dît, me jî dît ku ev şerê hat dît ku Putin zêde nikare tiştekî jî bike wextê ku dinya bixwaze. Pêwîstî îro bi NATO heye ku ew kekî rêxistinekî mîna NATO li dinyayên hacardin hate ew kirin û dibe belay serê gelekî netewayan û taybet belay serê Kurda ye ji aliyê endametiya Tirkiye ve ku Tirkiye endamê NATO ye. بله ev pirseki gelekî balkê lê ez dixwazim vêjin eger ku yekîtiya millet e an jî dibêne teva yekîtiya neteva bi qwet bûye te me gota bila NATO tineve. Yani NATO bi rastî jî wekî fikir enteresan jî jiretine. Yani ev ya tiştekî esas ne baş e. Lê 192 devlet heye. Îro Vatikan 300-400 kes nüfusî wî heye. Bêjin hinek Maldiv hene gelek biçûkin. Gelek devlet Lîşistan heye, zanku heye. Eger ku hinekî tune bin hinek birayê mezin tune bin alîkariya wan devleta bikin ew netewê wê rabe. Yani te împaratoriye gelek mezin çêbûn gelek jî beadaletî dikare çêbe. Yani em hêvî em dixwazin dinyayekî wisa çêbe ku NATO ne lazim be. Paktekî wekî Varşova ne lazim. Paktekî weka Sento te dî berê digotin Bagdad û zanim çi. Jê digotin Sento pakta Sento bawerim hebû. Bila ne tune be. Lê anha eger îro NATO tune bûye em jî Yekîtiya Ewropa tune bûye te îro batala Ukrayna xiste ew ê çawa bûye. Yani rewş ew ê zehftir xirabtir bûye. Yani ji ber wê jî ez dixwazim rêxistinê weka Yekîtiya Ewropa ji min re êdî girîngtir e. Yani bikarim zehftir rola xwe bila mesela ew ê de ji parastinê de piştgiriyê de çekdariyê de xwe xurt bikin bila weka NATO tune be. Und zanin tema Kriterê NATO bele sistema Yekîtiya Avrupa'da ew ki çekdarî tune ku çekdarî vekirî tune ye. tune bû heta ha bes aborî bû. Yani ha pêwîstî pê dibînin dixwazin belkî tiştekî Mesela iklimê de mesela işte mesela perade döviz möviz evro qaz mazaş para çetkin ulu çekî bê ew bûn. Fakat de ji ku NATO xurt nebe gelek Yekîtiya Ewropa xwe xurt bike. Ev ya gelekî mühim e. Ji ber ku Boris Johnson ji wir baz dawçû ew İngiltere xwe ji wir kişand. Ew man bîst ew yani çek ji prestîja wî kir. Lê ez bawerim tevêga Yekîtiya weka te got anha Yekîtiya Ewropa jî ew ji dû bi fikra silhê xwe tiştê xwe bide budî çünkü wisa nabe. Yani devletê wî gelek ev. NATO dibêje mesela gelek ew welatên ku tê dibin pluralizma partiyal wir hebe. Mafya axaftinê hebe. Yani welatên demokrat bin. Gabal ser Tirkiye sekine dibe coğrafya Tirkiye ciyê wê hingê stratejîk e heyra ew çit ke bila bike em wî nabêjin. Gava bavêjin ew keve destê Rusya. Diçe Kıbrıs işgal dike dibe ew wî nabêje. Ya erdê Yekîtiya Ewropa işgal kiriye Merkel xanim tê wî maçî dike. Ew ê dî tê wî maçî. Ya erdê yani esas Kıbrıs heftê çara de çûye yerek bi Ecevî wana bi Tirkiye welatê wê derê işgal kirdi. Hatta jî Sûristan diye sîvne ade dîsa dengê xwe nakin. îro vega çi rojava erdistîne dîsa dengê xwe nakin. Yani NATO ji duriyê Tirkiye'de kete rewşekî gelekî xirab. Yani gelek eger ji Tirkiye netê de gelek endam ji îro tê de bû. Mesela Finlandiya, Swêd wan karbon ketan. Daîm Tirkiye weke mînak kişandin. Em ji ber Tirkiye nakevne. Em naxwazin Kurd bêne kuştin. Welateke ku Kurdat kuje qetlîama Ermeniyat ke watke em wî welatê de em naxwazin bî ew ê dibin. Ca vêga devleta Tirk jî şeytan e. Yani daîm işte dişer xelqê dixe û dibe ya werin işte borya maada pênca gelek hûn alîkan. Ya dibe te çû yer xelqê xistiye. Tu xelqê bixî NATO nayê alîkarete nake ku xelqê te xist şaketê te çiran em ê werin alîkarete bikin. Ca ev di vir de jî yani ez NATO bî awê anha yani dixwazim hebe
لێ نزیکی تا دنیایکی وسا هەبێ کو نە لازم بێ ez wisa Kurtî cevap bidim. NATO hebe NATO em bêjin tamam Türkiye stratejik wextê xwe da stratejî wî ji ber ku me got Pakta Varşova ya jî Pakta dinê hebû li pêşiya Rusya û dewletên ku bi Rusya re bû Tirkiye cî wî stratejîk bû. Lê îro va cîkî mina dewletên ku ji Rusya qetiya ne hemîn heba Ewropa re ne. Mabû Ukrayna ew jî dixwaz pê rabe ji bo Putin rabû şer derxist ya jî şer derxist xiste sebeb ji xwe re. Îro pêwîstiya Tirkiye ya jî pêwîstiya NATO be stratejîk bûna Tirkiye ve tune ez bawer dikim stratejîk Zaten nafikrim Tirkiye lazım e çünkü anha orduya duyemînê mezin ew e. Mêrkê Awropî Biden pênc heb Amerîkanî bê kuştin tê malaya xirabe divê ez ji ber eskerê Tirk lazım ez ê wan bişînim bila hinekî şer bikin gava lazım bibe. Yani wekî ew dibînin yani o çi jê dibêjin nobetçî yani ev ji bîr nekin û Erdogan û wan ber navê wan Demirel Bekî bê ji herba Kore'ye de şandid wir de şan devlet eskerê Tirk yani jer ne devleta Tirk jer ne mesele 500 eskerê Tirk bê kuştin an jineyê kuştin çünkü meciyê wan saye yani ew ki ev ya jî yekî enca em vî gelek vî rolê biçûk nebînin yani ew dibe ez mala xwe Konya xwe xwe rehet em ê petrola xwe tiştê xwe bifroşin bir devê bila ev her ji me re şerekin Afganistan dikwa ez hewalan bidî mesela ama em dibe em devleta Tirk aciz em vî rolê nabînin zanî yani ev ya giring e ku em zanibin ku rola orduya Tirka hê ji NATOyê de ne biçûk e yani ev ya şaş em bêjin ku naola newse ne lazim e na coğrafyayê de jî lazim e çünkü devleta Tirkiye gava li wê derê be nêzîkê ku derê dîsa nêzîkê İranê şerê İranê çiye be tu bê devleta Tirk naçî şer nakî tu Amerîka bê Suudi Arabistan û Tirkiye û İran her sê devletê rojata navîn de giringin NATO Suudi Arabistan nikare be endamê NATO İran jî nikare be mecbûr e dîsa dawiya dawî mihtacê devleta Tirkiye dibe yani makro perspektîvê de em nikarin rola Tirkiye kêm bikin lê Tirkiye jî ne hem di şerê duhem da bêteref ma neket nav şer û divî şerê da jî du alî dileyze pêncalî herb xilaf pêşiya herb xilaf be maşubatê de Mêrika bûn teref dijî nazîsta herb vekirin lê tabî harf xilas bû paş ava jî xilas bû naku ava jî xilas bû paş ew bibin teref bêjin wela me wan nekir war gerçî nihan nikare bibin teref çünkü mesela Rojavayê Kurdistanê heye Kurd hene li wê û Rusya jî nêzik e duya İsmet İnönü jî Erdogan şeytantir bû ji bîr neke belê İsmet İnönü negişte wî tarîxî negişte wî tarîxî zû çûme em were mesela xwe mesela vî şerî û dawiya vî şerî de dîsa mesela Kurdistanê me got Tirkiye bi NATOyê re ye bi Amerîka re ye anha wî zêdetir dixuye herçend naxwaze xwe li hember Rusya xwe bişkêne ya jî xwe bêteref nîşan bike ku mîna ku çar Rusya neavêtiye û filan û bêvan xwe jê jî pişo jî dike lê diyar bû ku do jî ew kê Amerîka çû li Tirkiye wan re xeber da got em gelek were da nêzîkê heve aynî wiha nêzîkê heve em di NATOyê da bi hev re kar dikin û her wisa Amerîka di rojberê jî li ew kê xwest muxalefeta Sûriye topkep wan re biaxife û di nav muxalefeta Sûriye da jî Kurd hene û derûdorê din jî hene û Tirkiye jî li din ji wî muxalefetiye ka em ça bikin dê ça be mesele û sibê dîsbek ku Rusya jî got Rusya ji xwe di rojberên hat got em Kurda terorîst nabînin behsa rêxistinê wê derê kir ku em terorîst nabînin ew kekî wisa avête pêşiya Tirkiye yani gavê xwe bi hezir bavêje eger na em ê wê derê bixine belayê serê te dê çawa nizam ez ê bersiv bidim dixwazî na ez ji te dipirsim paş ez derbasê ew kê alî vegaya Amerika yek yani daim ewlî tê mesela cîgirê wezîrê karê barê derve jinikekî derkeve daim cîgirê yani ne heqîqî diştê bexayînî yani tê bêje ya devleta Tirkiye baş e Tirkiye me germin û xweşin û dîplomasiyem dixwazin û işte welatekî giring e ji bo NATO filan bêva piştre jî ja tê wezîrê dî derkeve Blinken ja bêje na devleta Tirk wakiriye wakî rexnîca ew gotnavî mî yani weka li Rusya jî dewdî gava ku xeberê xweş werin Bogdanov heye cîgirê wezîrê karûbarê derve Rusyayê ew derdikeve piştre Lavrov derdikeve
پشت اولی جی گاواکو خبری خوش بن نرم هبن جلکی که هی زهرو وای ناوی که پیشنهاد درجه پوری زره بو اخیر falan Yani Rusya rında bele. Rusya kirinde وی در کن تلویزیون گاوا گولیتی دمشق ده ام گولیاوی analiz dikeli verir. Em zan aha haber roja seçim roja haberi xirabe roja penşeme baş roja ladi vaye. Yani evya van gotla zedem Rusya'yı ne sekine. Yani devleta Amerika vitişti gotiye le daviya davi acaba Erdoğan ve Biden telefonda havra haberde nadin ev giringe. Yani Blinken uçağı şoğlu hevdi biniş havra çil bejin ev giringe. Yani de rola diplomasiye de usay rola nerm دانه وی جنی کیش بو کد خوازن که مثلا او جنین مافی مینوریتیت نتوی کیم فلان بیوان به ترکیه دایم او جنک تیت سال جاره کی او جنک امریکایی کارجیگری وزیر کاروبار تیت ترکیه ریخستن عاد بینه قهوه بد خود جهان کاری پره مرد دن ریخستن جنا فلان بیوان و دچه پشتیوی تشتکی دیتنیه اویا جی روله کی انترسان یعنی خواد تنی بیجم کوچوا کار دکن یعنی دا اینجا روز وگات امریکا عجبا ترکاره گوتیه yani haftaya Antalya ve civine vezirin karvali der ve tebvarın falan mevan işte Lavrov tevare ne ez bağırma ki Lavrov cesaret yani havzi kharajri de vara rola ki mazhab de Türkiye na le rola İsrail per enteresana yani veziri yani İsrail dikare rola ko bileze mesela yani devre amya geleki yani insanı kemani ku dindar yani izah okey ses adı şebe Putin rutine ama Türkiye kes roleki nade Türkiye dvi meseleyi de. Hani bu ivici az xwazim bejim yani ku tecboy Kurdistan'ı rolavi anızanım ama mesela o dibeni ajarım Astana civinin Astana hene tediste Rojava Suriye falan. O civin o kabere çenabın. Yani o lüvedere işte Erdoğan ve Putin seraver Rojava o program tebe göre Amerika cevdi cevdir ki ve icap işte acaba te Kurd bikar mı herince nevre hatta vega tuzani da Kurd naylen Amerika haber Türkiye ki de bla Kurd ne kevne cenevre jboy Rojava yani haber nedir mesela o jmara gele ki giringe yani ne Rusya ne Amerika sadasa dostu Kurd Rojava ne yani avcı dvi amseri paşi haberdir şu اما ورثة الورش سكنه. باشه گلک سپاس مامسته عزیز تشتی کو تلوی مجاری زیده بکی و یاجی بدیتنا ته داویا وی شردا روشا روجاوای کردستانی چاب روشا روجاوای کردستانی به yani rastı ve cihematosiye be gelek zede cihematosiye be tane adil Rojava'ya Kurdistan edeceğim. Jibego Rus çıka bu kerne Tangayı eve bu xwazin bere ve Tangayı anji çave cihanı baaliye ki dide bu xwazin vegerin yani prizgrekne nu devek jibego kadın dersin o prizgrekan nu golde ve kadın dersin ji karın deş Türkiye'ye bakın. Karın deş Türkiye'ye bakın. Burada jali Rojava da problem eken mazın he, batısı eken mazın he. Yani teniş bu o dijminatiya gote ser kalbe bu herin, Rojava bu herin. Jboga kalbe Rojava, Ukrayna, şehir Rusya bu herini kayıt şekil sabıke. Dinleyse kaydı ki le vakti godabas be bavatım eve utişti işine bir o rola NATO rastı rola NATO şikeste gele ki mazun var bu yani bu edi endamı NATO biya hevnet kerim bir tavay biya hevnet kerim ise mesela ki biya hevnet kerim ise mesela İran ise mesela Bağdat ise mesela Rojava biya hevnet kerim işe cüda fikri وحتى كان بيش الناتو والروس دروشلاتان نافين ده بزح ده بيا ده شي كانتيت كن بارجع يعني تكليه واحد بحب يخوت بون هكس بويا بيجوان ديو خبالي كده كشان ليه او دجمناتين نقبا ام بيش الناتو وامريكا وروسا ده دي شكي وساتنا بون
tenê divir de ji ber ku êdî Ewropî devletê Ewropî ji xwe tirsiya. Ji xwe tirsiya ku îro em dengê xwe ji bo Ukrayna nekin sibe dora Polonya'ya, sibe dora em bêjin Swêdê, sibe dora Nizamkûdê hesabê vê dest Finlandê hesabê vê dest kir. Ji wî alî de NATO weke pêwîstiyeke xurt derkete holê. Weke pêwîstiyeke xurt dibêjin ji bo mesela Ukrayna. Ez dibêjim pêşerojê de Rus evel rojhilata navîn zêde aktivîtelerê tune bin. Ev ê bi destê Îranê, bi destê Sûrî, bi destê Bağda heta û qismen bi destê Tirkiye ev ê kadê xerabîna bike û ev ê piştgiriyeke xwe jî nede wan. Ev ê piştgiriyeke xwe jî tenê vê veke ji waye. Ez bi her awayî dibêjim di pêşeroja Kurda ev ê divê meseleyê de baş bike. بله gelek spas برز کردو باقسی اگر دوی واری دا دوی مجاری دا گوتنکی تنه بج برکو چل دو دقیقه مل سروی مجاری درباز بو Yani yek tiştekî biçûk dixwazim بله بیجه و پاش همه درباز مجاره خواهی دنه yani ez bêjim mecbîr ki behsa Libyayê bikim ew xafter û mefter û şerê ku li wir hene Trablus û aliyê din Sîrtê wana li wir dû hikûmet hene filan tu zanî ew problem de li wir Rusya tarafeke ev dikare ji bo Tirkiye rola yani ji bo Tirkiye li Libya belkî rolekî mezintir bilêze ew tirsa min jê heye dixwazim wî jî bêjim piştî wan بله بله gelek spas eme vî mijarî li vir bigirin derbazê mijara xwe dinê bibin hûn dizanin ku li Tirkiye eva demekiye ku hene jwan li dij siyaseta bêjin AKP û Erdoğan û ittifaqa Cumhuriyetê û hinek din jî li dij hemiya niha sê ittifaqên rêxistin ya jî partiyên siyasî li Tirkiye ji bo siyaseta Tirkiye li hev kirine her yek ji wan bername wan heye her yek ji wan ji bo pêşerojê çi dixwazin îcat dikarin bikin nikarin bikin dê çawa bikin em ê paşê were axaftin sê ewkê wisa heye li Bakurê Kurdistanê دوی واری دا ضعیفیه که کرد به گشتی هم بیجن حتی نه لهمبر سیاست دولت ترکیه کی تسری برا به جبو کردا تو تشتکی جودا بکن به دیتنام دیتنه به نبه و دنا برنامه وانداجی شواتنه و کرد خوشی بهز به گرسایی که بکار من بیجن با همه پارتیون ترکیه و دولت ترکیه را ام آنها ویات خوازن اگر هم ویا بکن ام تکارم به هفرا بیجن اره به هفرا سلاح بدن به هفرا نظام چی بکن کار بکن اگر نه ام ناکن هم دزان سیاست ترکیه جی که کرد پشکریا کی بکن جی صدا چل صدا سی اوانا سردست مینن و سیاست دولت ترکیه جی که دستوان مخابن ترک کرد وی رولا خو وی قیمتا دنگی خو قیمتا او کی خو نزانن یا جی حتی نه پیکنانی نه جناب ته چی بجه برز کردو باس بله سپاس بویه که راستی کرد که یعنی ایرو چوا باشو باسا کردستان باشور جی بکن باسا بغداد جی بکن کرد باشور رولا کی گله کی مزن دزدن مرویج bir neke yani. نعم ورنا وين بجارتنا لوي أنا فازم بيجي لور شوا كون كليد رول أوان هي aynı dikarin الباكور يجي لتركيا يجي وي رولي بكاربون بليستانا أو يجلك باش كوا يعني از دخوازم muhabbetim ku mukhaben partiyen Kurda anji ambejin yani partiyen aynı na partiye o parti ku ambejin pro Kurd anji Kurdun HDP her Kurd انا اف شش که ریخستن پارتی کو اترکا هاتنه با بودی خود گراویش کارد بین دموکرات و نظام چی وان پارتیا براستی تشتکی انترسان کو هیجی مثلا کردی ده تو زلا تشتکی معفکی سراست جبو کردات تنه yani
يعني دو حق وزيري كيفن بابا جان وداوود اولي اجتماع الاخشن نظام جهبي فلان بها واب افياد جمره بلكي اوروبا مزبوط ما جمره بر عجبته يعني شش بارتي هاني كنت يجي اردوغان خوازم بقرن هيجي يا كردان ابيجن دبلا يا سايد دولتها تركيا ده زمان كردي زمان كيف فرمي به يعني يوروب عربي درس المكتبه تركاده يوروب عثماني درس تركاري بخيني فقط كردا هيجي او زمان وان ورتنيه او اف شش بارتي بلوخه قدانينه والدولات بعد شلي واردوغان بلوخه كيوان هي ليه تفرق كي مزنج بو كرداتنا يجي بقول لك يجي مرود في نظام مرود شباب بفكره يعني في از قال لك ترسم سبيدس با تدنگدان چیه تگلک دنگ خالدنگ بده دنگ نده او یا پروبلم هیکه قواعد كردات ام كردات يجي حدا بينم بيرت جنابته لو حول كي بتشوك هي سي بارتيين كردستاني كن هاد دست بكنا برنامه عاجل دانينا پیشه کو دولت ترکیه دویوانا قبول که وک پاکو پسکو تفگر اوانا هاد ناف جواکی دا کارکی وساتکن لی او هر سبتنه ادنا لالکی دنه بله مقصد بله از عامل جه هي اسباس باكي وبسكي فلان بما لي او بارتي دنگلكي بچوكن دي وك مورال سمبوليك بجي او بارتي ورن باها ودي او يا قالكي معناوي مزن هي لدفردا رولا حدبه يعني حدبه مجانا رخني من سروان هي فقط مثلا في داويه براستيج بو زمان كردي كامبانيا كي مزن بكرن وقالكي سر زمان كردي سكرين ابيا جمره قالكي جرينجا يعني زمان يعني از جبو من شخص وقت مسكار وك روجنمابان جي وك كردكي باكور زمان قالكي يعني امرو تلفون دوستات ديك فلان ايرو زار يوان حموب تركي خبر دادن هر اوي بروبلم كي قالكي مازن هي جبركو زمان كردي هر شخص تشكي ام ترد باسيميلاسيون كي قالكي مازن شي بيد يعني دولتها ترك اصاله بده بس 6 سال عمري خدي بلاوي بدا او 6 سال ده قالكي انسان ما هوندا بوچون زمان وان هوندا بتشه ليه بخير انترنت وخير تشتدي زمان كردي بمينه الفرده قالكي شان حب بابت هنا كو كرد كار راحت السري لهبكن يعني بلوكي كي دينن بيجن كو زمان كردي قالك فرمي به زمان كردي امكاني وان شي به يعني جبوكو ام بيجن سياسي فكر اف سوسياليست اف نظام شي فلان بيبا اف على كلام كرداناك يعني تشتكو حمو كرد بالهبكن فرمي زمان خونده ام بيجن كو نتوا كرد ناسنا ما كرد بين ناس كرن يعني قال لك ذكري درك من بيجن كو انا يا سيد خوازن بيجن كو دولتا لما عدا يكمينه دو يمينه عراقي دي بيجن دولتا عراقي دو نتوا بيدا كرن كرد وعرب يعني او نفس دولتا عراق تشتك جنات يسريوي يعني يجي نجي خويا العرض خويا يعني او دورد ناسنامه كردي يعني كردبون نتشتكي قاچاق ما نترسبlar يعني خل ايرود ترسد بس كردي خبردم دا تسرين بك بلاي سرج الجاليري ده كردي خبرده انج زارويه مهنه شو دعوتها كلامات بيجي خلوان دخل دعوته ام فيديو وان بين يعني ناسنامه كردي دورد ناسنامه كردي زمان كردي وپرورده كرم زمان كردي ومرو هنك تشت هنا وكي بيجن كو د اداريته كو باجار كرد اللي هنا اداريات بزمان كردي ببه وان تشتاده از باورم كرد قالك الهبكن يعني او تشتيدن انها بيجن كردستان فدرال دولت بانج اوتونومي بانج ولاتك استر بخوبه في مناقشه تو بيدي كرد جاودي دورت كبه يعني هنك تشتي مشترك انا وانا الهبكن وبلوكه كيدين وهرندك دان بله او تشتكي جناب تباسكي وك برنامه عاجل کو دانه پیشی خود دخواستن عاجل پاک و پسکه و تدکا یعنی تفگر وان دانینه پیشی خود چند خالن دوی دا یکی جد به هبونا ملت کرد گرد دستور ترکیه دوره قبول کرد اوضاع باشه و دیسا دبیجه ولات ترکیه دبنه قبول کردن قدخه لسر ناو و ناو کردستان وره را کردن ناو کردستان دیسا دستور ترکیه دا و کردستان وره قبول کردن لسر زمان کردی دبی زمان کردی برابر به زمانه کی قانونی دستوری جسری حتی بنی فرمی
دستوری د ناف حمی قادی د حمی او کیدا پرورده دا و ناف تزگین دنن دا دولت سیویل رسمی وک زمانه کی رسمی وره قبول کرنه Ya dixwazim yani administrasyon yani meşandina devleti li Kurdistanê hemû bi Kurdî be. بله وسط خزن Yani ez tiştê ku ez dixwazim yani mamûrekî li wê derê tê Kurdî xeberde Kurdî binivîsîne Kurdî ew bike. Yani her tişt mamûr jî Kurd be. Yani yek معمول کرد به بلکی نه زحمته لدوی کردی لوی هذا خلق بکار bikin. دوی خلق بکار به کردی لوی درد خود بجه کردی تا خواز خود بکن Bele. دوی وسابه Yani nava devlet edici yani bele. آزادی رامان و Bika Katalan hemen İspanya mesela. وانا حمية دانينا بيش يا خو وك بيجن حفت حشت حب خالين بنجهين اشبو خو دانينا اي عاجل البت اي استراتيجيك وبيجن سرخونا كردستان وياج دولتنا كردستان او مرحلة دوديا سياسية وانها او هر سيجي بهبره كار دكن بهبره كار دكن دست بكرنا هفتيتنا دكن بالتسجيل سيفيل لا هدف نبوانه يعني هدف وك بارتي كي تركيا هدف خود بيجي از بارتي كي تركيا ما ولقال كرداجي تشتغل ناكا تشيا بجروبا سيام بالسوسياليست رانا اوكي تشيكريا دخواست بكنا ويشش قولي شش نوان بارتي وانا قبول نكرن جبوي خلالي كردان ناكرا يعني مثلا زمان داجي شواكتا نافي او جي نقاش كي دنيا شوات دا باوا كي دنيا ل انا اي هدف وصل يعني avanajı HDP ve çav HDP beje az partiye ki Türkiye mi avanajı wana usa kabul kent ve jam peşid nav Kurda da jaraki bengehavi çekin avarın bahav kabul bikin paşa am vek partiyin Türkiye biçim bu aracı haberden bejin da fazla even aga hum kabul dikin am tkarın bahavra kar kan aga hum kabul nakin am bahavra ne karın tişteki bikin yani usa az ya ki bidim az bağır kim از مامۆستا عزیز دویواری دا هەنێکی نێزیکترە خۆشی کار دکە هەنێکی ئەوژی باس بکە یعنی مامۆستا عزیز me باس کرد سێ پێکهاتیên دەولەتە تورکیە هەنە سیاسەتی wan yani cumhurê milliye û ê sosyalîst ye ku dibêjin cepha sosyalîst ve HDP niha duê daye û aliyê din jî mixabin بس هر سه پارتی کو بهجه من ناویوان دام و پاکو پسک و تدک تفگر اوانا خباته کی وسا دست بیکرنه لباکوری کردستان براستیجی دوی هدفی ده بیان هب میلیون کس بچاد چن دنگی خوش بو کردستان دیدن هنکا برابجن ام وانات خازن مخابل حتی ها هی اوکنبیه در فتکی یا جی پیکاته کی مسافرت چه نبیه جناب تجی دنوان کارا دایه جنزیک و ناست کی چت بیجی از دخوازم به مسئله زیاده کوتاسی بیجیم یک جه وقت وزانن جمهور اتفاق جمهوره اتفاق جمهور به روشده راستی به دیکتاتوریه که بده چی و یا دو یا ملت تیشه گودایا برخوا و هشش پارتیا تیشه گودایا برخوا تیشته کردن وقت هم بیشن پارلمنتریا بهیست سیستم که پارلمنتری بهیست یعنی پارلمنتر بله بهیست بی و وقت هم بیشن سرکومار و دیدی وقت نمونه همه بیشن tesir kavagerek khutne bi bu şekli yani işte khazım parlamentoya ke bihis o ya siyasat fakat rasti be hamdi çebu jibe go her du fakat kabul nekin bana jibe go kabul nekin khastın be sosyalistler sosyal ambejin çabiye Türkiye fakat çekirin HDP o proje وەکە خۆی چەپ کرد لە حەسبان تفاقا سێمین چێکن ئەو تفاقا سێمیژی ڕاستی ئەز وسا بێژم سبە هەلبژاتن چێبێ کەس لێ تفاقی ناوێنێ ئەوێ دیسا بەیەخۆ بدنە یا جمهوری
İttifakı ya jî Millet İttifakı. Ev bey xwe dîsa binivêzî. û dibin ve jî xwe dixwazin hey hişkerekê nebû gelo bi dizî karin tekiliya xwe bikin ji bo bijatî an na. Vegat navê tevgerê de ne. Vegat navê xebatê de ne. Ya em bêjin ev hesê Partiyê me Kurdistanî got hatine bahev yek armanca wa heye ez karim bêjim yek jê ew nirxê Kurdayetî ew hebûna milletê Kurd ew zimanê Kurdî got bibe fermî û bi her awayî bi çend xalî got qaskerî te bilêz kirin ji bo got karibê vêna bixîne nav gelê xwe yek jê û ya duyemî jî bersivekê ev pirse weke pirsê hûn vana qebûl dikin an na hûn vana dixine bername xwe an na hem ji bo Cumhur İttifaqê û hem ji bo Millet İttifaqê û hem kîjan partiyê heyî weke ji bo vêna navtevgerekê de ne tenê partî weke destgehê sivîl jî navtevgerekê de ne gova xala karibin bixine rojevê ez em wê zanin mixabin em Partiyê Kurdistaniyê evê wan dixwazin bixine rojevê hê me cihê xwe negirtiye yani ne wisa bi hêz û xurtin got em karibin serê xwe tişna bikin lê ji bo got em karibin bixine rojevê yani ew kedeke baş dikin ev hesê partî jî kedeke gelekî serketî jî dikin baş dikin mala we teva heba lê mixabin weke goşte min got ev hesê partiyê em bêjin weke Millet Cumhur û HDP wana rastî tiştekî got nû bên holê tiştekî got nû bêjin tune ji xwe Cumhur İttifaqê diyaye anî bi anî ser vê xeta xwe got diçe evê bimeşe evê jî Millet İttifaqê jî bingeheke nû ji xwe ava kiriye parlamentoyeke xurt lê medîtiye parlamentoyeke xurt jî ji bo Kurda tüccar gaveke bi êrînî nekiriye heta îro ew ê sibe jî nekir ji xwe de ne sîstema wa de ne bernama wa de ne dewka wa de tiştekî wisa tune tenê hinek partî ji wana bi devkî ya Kurd başin Kurd qencin em Kurda em û Kurd biran em bawer dikin em ê kabin tiştine çareser bikin bi devkî va tiştine dibêjin lê tiştekî holê de tune yani bernama wa de di em ê pêşerojê de parlamentoyê de vê problemê bi em ça bêjin ji aliyê Kurda got baş bikeve bu şekilde em ê çareser bikin tiştekî wisa tune henî parlamento jî weke Erdoğan got kir sorununu çözdük bitti heman tişt aynı parlamenter sistemê de jî vaya parlamentoya me çareser kir ew ê bêjin lê parlament çareserkirina wa tunebûna Kurda ye bu şekilde HDP jî rastî xwe partiyeke Tirkiyeyê bi bername xwe bi dîtûna xwe û ew jî ama bêje weke İttifaqa Milletê baweriya wî di parlamentoyê de pê heye parlamentoyê heye ji ber vê em karin vê bêjin ew İttifaqa Kurdistanî an jî ew sêqorî got ser daxwazên acîl çika karibin bixine rojevê ez karim bêjim serketina me jî ew e û ya çareseriya Kurd û Kurdistanê jî ew ê derî çûk bêjî vebê ez bêjim ser vê xebatê dimeşe ez karim va tişta bêjim Belê gelek spas birêz kirdo baxsî tiştekî ku tu lê zêdekî va çi ye Kılıçdaroğlu 11 Mayı'da dibiçe Diyarbakır evet tiştekî bike والله باور nakim zêde tiştekî mezin bike yani ew belkî herêdîsa bêje helalleşme got ya
خلقي أو بك يا زبا ناكل جهبة شو إيرو رو شامة كردا كم يحالينا سوجي جهبة يعني ناس سوجي كسكيدية يعني أبانا ناس نما كردي بدراوي أخواني نات الإنكار كيرون دولة الدعين تركيا دوريم شالش خانة ونزانم شي فلان وميوان يعني سوجوان حمي سوجوان دولة أوبون أوانا معكنا اللي از دخوازم دي ساشي بيجم از أنا بلكي يعني از أوكي كردكي أوروبا دياسبورا از خوازم حمو كسين كو كردش خان زكي هببن هو قباشي يعني إيرو هنكي بيجم بارتيا HDP شخاجي بارتيا كي تركيا بقى تدا قالك برأي كردات بدري يعني وياش بير نكين 6 مليون إنسان دنگ ده وبراج السيستم كو إيرو لتركيا جاي دفهم قبول كي رياليست بل يعني ستا ده بيجا يعني أردوغان نويرة كيم بكت çünkü ترسواني ديجي كمنا هندر يعني أو ما هبل هفناك يعني işte براج سيستماوي تركي çaba falan بما يعني أفسي بارتي وارن باهبجي أم دفهم راستيش هورا بيجن أو يا ده ستا ده دنگ تركيا نكارن بكرة يعني أفزوره لهنك جوان نظام سيستما bağımsız maya ne maya vegale Türkiye kek uzanın baştır ve kazanı yani bu karbon hani kesap ki çoğu bağımsız yani çanki kastate çiye mamustu. bağımsız keme dengdani o ki şahs mesela karbon vegale. No hey beli. Hejimaya o sistem. Hey. Tamam. Aha o yani advejum o ki parti kup kevin dengdani yani se parti benji o parti yani sata de nikare bigire anjit karim hani ki direkt hareket. Yani şu navi de o kadar zamanı ki keke şerafettin elçivana peymane ki çekirineceğim herde peş koreçen yek du hablet vekilti standı bir avayı ketne parlamentoyu. Yani evyajit metoda ki yani etxwazim bejim ku Kurd gelek yani az xwazim bejim ku HDP ve zavdeng bistine. و دوی کتی چقدر تکریه مرو واره هبه اوی باشتر به انشالله گوداریا مرو بکن وجبه کرداش باشتر کار بکن یعنی تر چپوی عالیه خواه بدکشین هنک عالیه خواه بدکشین لیه بردنگ کردا او پارتی ایرو لپارلمنتو ایده هاو قاملت وکیلیه وی هیا و دوی مرو پشگیری سلاحتی دمیر تاج بکد حبسه ده او یا جی زعم گرینگش بای من بیجم سیمین اوه کو ترسامن اوه کو ملیتی قزانج بکن او چی به سری کرده اموج نزانن یعنی کرده ناز نکن لداویج ام کرد مجبوری ها بودینه کسی که جمع خویه ما تنیه دوست ما تنی چیای منه دوان العرض مده دوی امالی کاره ها بکن چی آوی به زحمت بجی کریم روش سیاسی چی بجی من شخصا از 37 پارتی کرده از زانم که هنه اکو نازد کم هنه حملواره مرحبا مهیا از خوازم توجیه بن لیب هوره کردستانش بو روژه پیش کردستانه که خوشی دامزدین بهوره کار بکن یعنی از وید خوازم بیجیم که بکاربن پلاتفورمه کی مزن همو پارتی کرده و هوره دینن هنگ جوانا بلکی جی انزانم گوریا قانوناتی قبول کنم که من دنگدانه نکنه دنگدانه نه همین پارتی کوگو او جی پروبلمه که از باورم دنگدانه ایسال پاییزه چیه بد گوریا تقریبا mesela Kürda mesela ne mesela ku parlamento Türkiye mesela Kürda ev ku bikar be beheze ki be Türkiye rab ke bazariye بله او راست اساس کو بکوه بازاری اگر نه بکوه پارلمنتو جی وقتی که 4 ها 5 ها 20 ها 100 ها کویه د چی به 600 ها پارلمنتر نه لوی د تجار نکار بی بریاردار دوی دا جبوی جی دوی کور د پیشیا کو هل بجاردن و پارلمنتو نظام چه ببنه یک دنگی خو ببنه یک و بیژن ام اون اگر هون ما قبول کن ام قرن به هورا کار کن ام قرن به هورا راه خوش بتنوى اگر نه نممکنه يعني دوی کرد مصاب بوی آوای ورنه باید اگر نه پارلمنت ترکیه بسری خود تشتکی چاره سری نین دوی دا 20 حباب و 6 حباب و نزان چند حباب بله تشتکی ناتکرن يعني دوی يعني کاری لوبی ناونتوی ضعف مهمه يعني او مجارکی دنیا البته اما کو پارتی که تد پارلمنتو ده خورد به مثلا HDP مقابل دروی ولات بقوته يعني کسی خویوان تنه يعني ليه اساس پارتی که حق اندام ویه به ایرود کارو دنیای به هجاندا يعني نورمال کو کار بکنه يعني دویش خوازم بیجم يعني ای پارتیا ایرلندا مثلا سین فاین هبو
HDP تو دخوازه که ویش بو کرده آنها کس نبینه یعنی نه پارلمنت رو داشتی کس نه بلکه جرنا یک دو کس در تیم بحث زمان کردید کن وقتی دن حتی آنها تو اوکی کی کردستانی تدا چه نبی یعنی دبیجه کردستان برات جزا بده برات به هر بیجه کردستان برات جزا بکرن ما چه بیه نورم ویجی بیج یعنی نخواستم بیجش و هر دوی وان ود بد ویجه پارتی کی ترکیه نه ام پارتیه کی وهانه حتی ده البجارتن پیشیدا گوتن HDP نکاره به کردارا بکه بلوکه کی کردی جبر کو پارتیه ترکیه او جیشاج دیکن آره لی استن وکی کرده کی داهازیا خود بیشم داخواز شتکی دنه البته راستی yani شتکی همو دنه parti varın bahev bir avaylı der ve kuvvetek yani vakti mitxos bir bejim yani volat edin çoğu amlet edin tamir çoğu akar kirne le östili Timur çoğu akar kirne yani fazla yani bu saat makro نمونه ضعفم بله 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 گله سپاس ام در باز مجاره خواه دنه ببن سسیا بره بریارا داویا دادگاه دستوره یا عراق نرازبونه هرما باشور کردستانه هم دزانند 15/02/2022 دا پارلمنت چه دادگاه عراق اكو نافيد بجن عراق فدرال برياركي دا که هرما کردستان بسر خواه نکاره سرشتن گاز و پترول و نزانم چه بفروشه اون دزانم یعنی جر راپرین حتی نها راپرین که ام دو بجن و 31 ساله دو سال روژاوی بو جرانیای که دست بکر بو حتی نها 31 سال در باز بو و دناوی 31 سالی دا باشور کردستان چه هرمه چیزی لناف قادا ناونتوی پنگاوین گرنگ آفیتن حتی 2050 دا دستور کیش با عراق با فدرالی چکرن که تیدا گلکی خالین گرنگ هبون دولت عراق همه بیجن جوی تاریخی بکنن بگرن 2003-2005 دستوری حتی انها او خالین دستوری دا جبو فدرالیزم هات بودانین جبو هرما کردستانی هات بودانین حتی انا تخاله کن بجینانی نه خالا 140 تیدا خالا آبوریه مثلا کرکوکیه تیدا مثلا پیشمرگه تیدا مثلا یعنی همی وارده عراق هرگاه خواستیت تنگاسیت درخه او که درخه و داویه هاجی ام دزانه که بریارکی سیاسیه بریارکی داگرکریه هرچند 2070 لسر مثلا که او که پترول صدا ست نبه لسر هنک تشتال هف کربون و خالا 111 دا لسر کربون که پترولا لهرما کردستانه دی کرد فاد درخنو بخواد بکاربن بفروشن لی مهکی بره بیجن یا جی بیجن 20 روز بره رابون بریاره که وسا درخستن و او که جی گوتن ناج وی پیدا نابه قدغه هم مال دولت دخون هم تزید کن هم نظام چد کن ام قبول ناکن و کرداجی و خط چه کرنه حتی ترکیه هاتیه دی درباز اوروپا جی به خطا گازی و خطا پتروله لی اوانا آنها به دستوری قبول کن چند روز بره جی هرما کردستانه به همه به 4 دزگاه خواه رسمی سروکاتی هرما کردستانه سروک پارلمان سروک وزیره و دارایی همه بهفرا بریار رونشتن جوینه کی چه کرن گوتن ام بریار عراق قبول ناکن بریار کی سیاسیه بریار کی تکدانا فدرالیزمه ام بتاوه قبول ناکن و بوی آوازی به در دوراره به کسی ناونتوی را به پالیوز وان را به چیه ناوی برپرسیوان لحریم را یا جی در ورار به امریکا را به انگلیس را به سوید را جی حتی رونشتن که گوتن اوانا بریاره کی وها گرتنه ام وی بریاره قبول ناکن اوا تکتانا فدرالیزمه اجا جنابت وک روزنامه وانه کی وک دوام واردا هنکی آگاهداری تجی ممکنه هیا تو چت بیجی
بله یعنی برای تشتی خوازم بیشم کو ایرو یعنی قریزه کی گله کی مزنت نابرا بغداد و هولیر هم بیشن هیا یعنی سه چهار بابت هنه یعنی یک جوان اوه یک جی مثلا رئیس جمهوریه ده نخوازن هنگ تشت ببین نخوازن کو شارز بالیو داره هم بیشم برای رئیس جمهور او پروبلمه که مثلا پترول دیجی دولت عراقی یعنی شوا دو هشت آذر 2015 ده یاسای تازه باورم هات یعنی روزا جناب تبیرم او با یاسای کو تباست کی کو حق فدرال ده حق کو گلک هری درنگ سیویه که ماه 12 2015 ده کرکوک رفراندوم کی مثلا چی وقت او رفراندوم تجار چی 2007 هفت بو پاردون هفت سیویه که 2000 اری جایی بریاردان گلک 2017 ده چی بله و بو 15 سال او دنگدان چینم دویمین کردمه دوی هنگ حساب خوب کن وقتی که مثلا یعنی لی روشنبیری چه روش العراق ولاتی که وسط حساسه هر تشت کاری هر دقیقه لی ببه ام بیجی وقتی که کرد 2003 ام بیجن پوزیسیون آن شکی جدا بود بیشتر مثلا نوری علمالی که شخصا گله که زحف تشی کرده یعنی جیتیاوی گله که مزن بود اوی که پشتوی جهاتن یعنی وکا تدی دایم وقتی که با کرد دنگدان چه دبه تدی اجای دوان داد کن بریم ددم ده کردتر yani anji khati kam var zanım çi xoşirin dikirin batman çay xuddan xalqi xoldan xuddan var anji Diyarbakır anji Sert anji Baykar evan anji vaqti kavaniz ki dengdan de ben xodavej ne kurda falan bevan o outkin viç dedikin lej niyeta Iraqi İro و کردستان کی سر بخول ورچیه به آنج حقی قبضتین تنه اساس و اویا ایران جی قبول نکه ترکیه جی قبول نکه سوریه جی قبول نکه yani ev problemi ki gereki mastere le duazın çi bejin ve vaqti ku Kurdistan zengin mi be ev zûtir xoş medur bike o jaliye diveji gorya mejiwan henek tijdi ben em bejin mesela ez vahat fikre tabi herkes gorya xod fikre le vaqti ku دولت ترک تل باشی قادخه مثلا آنجی لگوندی ازدیا بومبه داویج آنجی او دیگه دولت عراقی تکستکی بچو نسینه ل تشتکی سرت ناک yani normal devleteki normal bu Irak وقتی کو اون هر ایریشه ببن سر منطقه yani ایرو ترابی هوا ساعات به شوال ساعه هوای Irak ولاتکی normal بلغاریا او بکی تاریخ و باجو دولت ترک دویدره تروجادی دنیا وره خواره te o bebe ama Irak na denge kona kad be kurdat kujesh kwa uji malaya ava tu probleme kitine eviye diyemin Irak iro walata ki gorya bere perevi kemtere çoğab ket xwaze lay ceza ki mazın bede kurda işte nizam 10 milyar 15 milyar dolar pere ki zam mazına evet işte kutu bastki bu pereji kurda bastine şkhora khaş bike İran fakat pişta perdeye de ne tane Irak'a yani evya rola İran eji gerekemiş bir nekin yani İran problemi ki gereki mazını و ناخوازه کرد حقی خوبستین و زنگین ببه وی آویز به گالب بسیار بله بله ماموستا عزیز جناب تدوی واردات کرده چی بیجه از یه که bahsi az Dubai'ye nekin ve az et şekil diyeceğim selleşkeyi böyle Türkiye gotu bu le Bakü'ye Irak'ı لباکوی عراق حرمک آبا بوده ام نکارن و حرمی جهوله راک لی ام کارن هر تم جوای پروبلم اندر هر تم جوای کارن پروبلم اندر همان تشت Türkiye, İran, Bağdat ve hatta Şam her tüm jiboygo problema jiboy Herma Kurdistan'ı daxil ve Herma Kurdistan'ı buana mecbur bebe o vakti jadiye avoyi ve vakti jadiye siyasi ve bükere tangasiye hem ijde ve hem jühündürü partiye gol Herma Kurdistan'ı hem jühündürü her çağ devleti nat tevderek edene bu kadın problemi mastı jiboy Herma Kurdistan'ı daxil
ev mesela petroloji yek jî hatta ya hilbijatna serok komarê Iraqê Bağdayê ew bi xwe jî yek jê bû dîsa dadgeha bilind dîsa ew naqebûl nekirin ji bo ku weke min got problemê mastırın çıkar problema derken û Kurdar kalbin pê mijûl bikin ewa jî derdekî wa wisa heye yani xêya Kurda elbette naxwazin tenê ku kalbin Kurd bikene tengasîna û hêviyê wa zeh cara bên eşkandin hêviyê wa jî bên eşkandin û kalibin Kurd êdî Kurd bi xwe sûcdar bikin dev ji Bağdayê ve de Kurd û Kurd evde sûcdar bikin sevê naxebata we ye ev jî yek jê bû yani 12 sala ez dikim 12-15 sal çikîwisa bû got ev li hevhatin hebû got Herêma Kurdistanê karî petrol zîsta xwe derxî û bifirûşê jî lê wextê hilbijartinê ji nîşka ve ew jî ji nav ew dosya ji nû ve vekirin û yekdet weke ew biryarê berê ew qanûnê berê tunebin weke lehvatin tunebin hesibandin û sûcdar jî kirin weke got tego bi weke Herêma Kurdistanê petrolê derxê perêwê xwe didizê û falan filan yani ev wasîfeyeke wa ye û mixabin em Kurd jî pê mijûlin û heta zeh cara jî em çima dibêjin gavê mastır derebêne avêtin lê Herêma Kurdistanê mala Xwedê ava dibêjin rastî siyaseteke gelekî serketî dimeşênin û ji heqî ve derkevin wê derkevin jî spas Bele ewn dizanin wextê dema ku xwestin hikûmeta Hayê Dawiyê damezrînin di pêşiya wî da di tarîxên cuda da di mijarên cuda da ku li wê xeber didan bi mûşekan bi füzeyan li Kurdistanê dixistin şer derdixistin yani di wê de dixwastin ji Kurdan re bêjin hûn nêzîkê vî tiştî nebin bisekinin em ê bixwe hikûmeta xwe çêkin ku hûn lêxin em ê li we xin ya jî hûn ku di wê de biryardar bin em ê li we xin û niha jî mesela hilbijartina serokat ewkê heye serokkomariya Iraqê heye di wê de jî ji bo ku Îran bixwaze daxwazê xwe li wê bicîbîne ya jî kesê ku ew dibêje li wê derxe bixe serokkomarê Iraqê rabûn astengîkî wiha ji bo Kurda derxist pêşî gotin hişyar zebarî dawa wî heye mehkema wî heye ji bo ew nikare ku bibe namzet paşê îja rabûn vî meseleyê derxistin niha îro di roja jî do jî tîsa biryar dan ku her kesekî dikare ji niha pêva cardin bibe namzet ji bo serokkomariya Iraqê îca ev mesela petrolê çawa tê helkirin ez bawer dikim Kurd hemîd wî warî da bûne yek ku ticarî ewkê wan qebûl nakin ew wî zextî qebûl nakin çimkî yani jiyana hebûna herêmê ye eger wî bigirin herêm jî nikare xwe idare bike wê di rojî de çe bipelişe biçe ji bo îja wana jî wî qebûl nakin û ev daxwazê wana daxwazên yasayên 76 1976 1985 ev yasayên wextê Sedamên qanûnên wextê Sedamê dixwazin wana bicî bikin ev jî di îro da bawer nakin ku mimkûn e û eger gotinek wê dinê tune ve li ser viya em derbasê xala xwe dinê bibin Na tune ye baş e spas mala te ama belê wextê me hindik maye du sê hebabetê te mane heyra du babet mane zêde nemane Kurtin e vana jî Kurtin belê yekê jî li Rojavayê Kurdistanê hewlên destûra navxweyî hene ku dixwazin ji xwe re destûrekî rêbazekî çêkin xwe îdare bikin îca her yekî ji aliyê xwe va
tiştatike ve roje yekî jî projekî wî hebû li Hewlêrê xwest wî xeber bide bi hinekî aliyan re, aliya Enekese û aliya Dinê re. Lê li wê herhalde ew proje gotin eva li rastiya welatê me nayê, rastiya xelkê me nayê, ew proje nahate qebûlkirin. Lê ci aliyê din ve rêveberiya Xweser bi navê Peymana Civakî, eva demekî ye ku li bajarekî navê gotin wela navê nabînim, li wê civiya bûn hesede ew hêzên ku dijberên ew kîne û di nav Rojavayê Kurdistanê dane, wana civiya bûn li wê xwedê giravî ji xwe re çend xala danê bûn, xala hema bêje hemî bengeha destûrê û dixwazin wî bixine dengdanê ya ji bidin raya giştî, lê di wê de alîkî ku nebuwana re ne têdanînin, wana jî tiştekî ew nakin, lê di peymana dihokê de biryar dabûn ku ewa ku qanûnekî yasayekî ku bixwazin çêkin dê bi hev re biryar bidin, bi hev re biçin dengdanê biçin raya giştî. Lê va rêveberiya Xweser di wî peymanekî wisa çê kiriye ya jî ew kiriye û dixwaze biçe dengdanê. Hûn mamoste wek çavekî Ewropî ya jî wek çavekî ew cenabê te jê re çi dibêje? Yani ew ê di nav xelk de bikarbin vî peymanê qe bidin qebûlkirin, di bikarbin bi rêve bibin. Ku nîvê xelkê ne li gel wî ew kî ye? بله نه شخوا از بریات تشتی بیجم بلکی جی امرو روزانه چا برسه بده بریا هر تشتی یعنی اوای شهر سوری 10 سال خو قدام دویگا ام بیجن او عرضه کو ام بین کردستان الوید کردستان روجاوا هنگ باجر نه دستواندن هنگ خل نلوید gelek bajer ne destêwandan belê. مثلا اري افرین نه دستواندن ام بیجن اویدی نه دستواندن اویاجی mesela temsili yani mesela evet yani bu kara fırsat temsiliyeti bike. Yekci vakti harp da şerda anaj aliki ve probleme geleki mazına yani. Yek devleta Suri wan aciz dike. Duyemin devleta Türk her roş li Semelka bomba davêje. Li aliye dêrik bomba davêje. Li aliye nizam çî çawa dibe. Yani hezûrekî zêde tune ye. û ji bo wî dengdanê jî divê mirov beriya tiştî bifikire از تکنیک تفکرم یعنی وک Avrupa'yı tego sabersin de acı sabersin de yani ki hakiviye dengdam bide yani nasnama Kurdistan'e bkire ya ev Arabi ku namede diji hakiviye deng bide ev kul diaspora serjmar çebibe kaçan keseyel ve ki hakiviye deng bide ki na yekjile belki milyona ki zafte Kurdiye Rojava ve paşidir ki yani tahmin dikim derve ve deri yani ev imkanı var hene te organize boya ev çav organize bikin yani em bêje îro büroya Rojava hene li Swêd heye û çend jî dijî hene ev ya dikarin yani wan dengdanekî çêkin servê tiştî yek duyemîn yani ev dawa mirov biryarekî mesela temsiliyetê ye ji aliyetê ve jî aniyetê ve jî yani em bêjin hevqa sala îro em bêjin PYD ya jî qesedê ya jî evê diye servî erdî kontrol danîne lê heta vêga dengdanekî seras şêneviye yani ev heta kîngê bajo ew jî problemekî gelekî mezin e divê jîkî dest pê bikin lê dîsa jî ez wekî Kurdekî Ewropa bêteref ez dixwazim wekî rojnamevanekî jî rewşenbîrekî ku hemû rêxistinên Rojavayê werin ba hev alîkarê hev bikin wî tiştî bi hev re bikin yani îro wî hinek grûpekî çêkî ew dî nelwêdir ve sibê dûspayê problem derkevin yani wextê ku em diçin wezîr û dîplomatê Ewropîya dibînin gelek cara daîm wê rojî ji elbayekî bû ez nabêjim ku derê bûm lê Ewropa bûm ji min re goya heyetekî Kurdatê tiştekî ji me dixwaze ew diçin rojadî heyetekî dî tê tiştekî tirsê wî dixwaze yani Kurd gelek wî tiştî zanibin gelek hewre ronê godariya hevkî tehamûla hev bikin yani ême wextê mêrkekî xerîb tê yekî Ereb tê yekî Faris tê yekî Ewropî tê em godariya wî dikin ama gava Kurdek tê naxwaze godariya Kurdekî dî bike ev ya jî problemekê me dîrokî ye
يعني هذه problemi ki me gelek mazine em qîmeta hev nagirin rûmeta hev nagirin mesela gava cana em diçûn ba malbatên mezin serok eşîr an jî axay an jî ew dîtir ji ber gava ne digotin rûnê digot qedrê xwe bigire yani gava kursî taniyane an jî em bêjin hûçaxî em erdê rûtiniştin digot qedrê xwe bigire yani me digot çima wisa dibêjin bi rastî jî manekî wî heye yani piştî ew sala gava emrê me mezin bû me fêm kir em qedrê xwe nagirin yani ev ya divê qedrê xwe bigire yani ev gelekî giring e kur qedrê hev bigirin ba hev rûnin tehamûla wan ji hewre hebe heta tehamûla me ji hewre nebe em ê weka qûmê bin ne weka çamûlê bin qûm tu çiqa bînî ser heve ew bikeve xwarê yani ji bo wî jî ez hêvîdarim ew hevalê me dostên me 3 milyon û nîv birayê me yên rojava puşkê me bigîjine hev bi hevre dengdan çêkin referandumekî çêkin ev ya te gelek baş bû بله gelek spas برز عزیز حاجو دویواری دا گوتنی te خواستنا biraz بحث خواستنا متبع او یکیتی او بهره بون راستی ev peymana civaki de 2014 de hebuş var. Lise bajara وكان بيجن سي كانتون digotin bawarî wî جزيرة كوباني وعفنيني وهسيكا ام بيجن لغبيا قوسات او بيمانا جواكي دازا وشادا da çekildi. Ve PYN'ye pes enekese bilyarek dan gojnuvle peymana ke civaki çekin و بهبش کاری که بهبره بکن او دیالوگا کرد و کرد با سکنی پیانه که بسری خواه پیمانه چیکر باید کن نوتو 4-5 خال لی وقت دستورا بنگهین باید که و تخوازی وینا بخی گشپرسینه yani referandumi وقت تکنیکی bahsa Avrupi bu rengi de go gere usabe rastım ve ev gışpesin evet teni Rojavaya Kurdistan'ı çebe vakili deve çenadı o Rojavaya Kurdistan'ı ji debaya revebiliya khoser bi Kurdiye hüküm biki Arabe Türkiye nizamkiye hiç bu ne mesele düveydi evi güç denk bedin evi güç denk bedin yani mesela bu enekese bxonnetede o evbiyar bu gelip hebreba zingeki sakatma mukabil zingeki gelip sakatma o باور کم جبه گو خود بیایک بو اولینگه که سقط ما مشروعیتا ویجی ولو رفراندوم چه بیجی و به رخنکرین و به مجلایی مشروعیت ایجی دبکره مخابن بیجم لیکن یک تشتکی دیگه بیایک دی او پیکتینه دی به حالا غلط ki kabulüne ki beğenme ki bu işitliği hali hazır evcizanın goktemayiyeke o disajı dve adalede hesabı vajı evet dve adalede go bıkna gişpesiye referandumi vakam go narazibune ki elbette bitevayi çebe ve belki ene keset işte ezanım jnaha veji bilyara boykot ve peymana civaki zek daye jnaha ve daye böyle jnaha ve daye işte ezanım evet çıkan bejin serkef diye referandum serkef gibi velev sabinot nehji de medik ve Türkiye referandum bu sabinot do bu varken jiboy او که درکت جوی وقت هشته
Kenan Erdoğan vana yasaya vana maçka meşru. Yani imkanı bejin. Antixwazin ki bibim sen meşruiyete geçedi. Mıkabın o meşruiyet teşkil askermi bejin. بله او که دستور اردوغان مسئولیت داوی تنه بو لیجه هشته دیا دا حتی نها اما بو 40 سال هجی دجیانه ده و سا دوام بکه قبول بکن لیکن او جی و سا دکاره ایوانا جی و سا دوام بکه Buranı دکاره zannediyor. ایوان جی Buranı zannediyor be. نه دکاره ایوان جی و سا دوام بکه لی وکی مامستا کردو باقسی گوت جبو که ببه مشروع ببه 3 milyon نیو دبیجن کردی می روجاوای کردستان هیه دوی قنبه جی صدا هفته دنگی وان تیدا هبه دنگ بدن اجا جوان صدا هفته چی قصه ارید کن چی قصه ناد کن لگوروی بریار بدن اگر نه دستوره کی بیکو جی صدا هفته بیشتر هبن تجار نبه مشروع نبه نافچوا کنه Kurdin diasporaya hiç hakkıvan heden yok. بله از بحثایی جیت کن از بحثایش که میلیون کی میلیون و نیوه کی کرده میج روجاوای کردستان در وانه نه در کامپا دانه بلکه هنه کس جیوان جی نزانه نه Tabii. بله ام بی خالقای هاجی درباز دکن لی ام بین خالقای مگازین یا با وک مگازین او خوشه. وک کیف خوشیه جی مگوام داویه بوی قدینن یکی آداره دا لواشنطن انجمن شهرداری واشنطن وک او کی کلتوری چاندی و دیروکی نوروز وک جشن قبول کرد و تعداد ویژه اواز 3000 ساله که جشن ها تکرن و نزدیک 300 میلیون کسی جوی جشن پیروست که کردجی تعداد Böyle. بله اجا بوی مبستی Nevroz bir W denilsinin acı bir. نه به دبلیو دنیسی لبوانا قدغنی نه Aha yavaş. Yavaş. لبوانا دبلیو قدغنی نه Tamam ola zam İrani kirne ya yani du habbet tanıştı habbet anine vallahi. ده حرفا دانی نه تنشته بله اگر بله تینا داویه برنامه خواه اگر هبن گوتنی و داویه هموسا دیسا جناب تبکه که کردو همه جیوه دست بید که پاشی بچن به حواله خواهدنه گوتنی تا داویه اگر هبن کرم کی Yani eviyat işteki gelek ki hoş abrastı gelek ki fameti eviyat jib avı ki yani germiti Amerika bomet şandı da bere medidi mesela Washington parlamentoya van anji kongre van anji serogo ziri van gava ku demeca dedan vaka Faris xwazin vaka van desan Nuruz dilisandan yani cana ne o datum bahev le gotina W bu yuma perskir yani çünkü 20 sal avastiyam her sal fetkirim gorya diye minat bu desandı za bu bir evyaji manavi gelek ki mazne و كافكر كمحكمة أنقرة يكي دقيمة مجمع نمان اللي تدي محكمة أردوغان هنا بلكي محكمة كي دي جنيور خفكرنا يوبرباش بوا بيا أويج ما رخلامك نه لترکیه جی نه وک نوروز هاتی قبول أما کرد أو نه دابليو نه نوروزه یک جی نوروزه و نکش بوی کردایه بهار bayramı. عزریه دیویژن عزریه داویه داری نه بهار bayramı. نه ترکیه بوی ویش هم قبول کن بهار bayramı أمليفيا كودرات تركيا كو محكمة كي فكرة متيرا خوشر بكرة بروباغندا كي منظم بكرة مش خوب شو أنا سينا ما خبر بدك كيف ما فكرت شبه ما لا تابع خبرك خوش بقولك كيف أمان بله ما مستعزیز گوتن ایت داویه که هبج مرا پیشکش که یک جه شهرداری واشنطن مجلس وینا سناتویا وینا دیگه دا burası لسه ناده ABD yani Amerika bu khoda yani netene ambejin Washington u şehirleri netene yani sen nade Amerika aynı bu sadece Amerika Novruz o tefemi miyateke muvahiyeti nasdike yani o yekji Azerbaycan mizgini yekedim çoğu unte siyanı ne unte ne siyanı hemen teşt jiboy de kısna standartın devleti بفهمي هما كردستاني وكهيمة العراق الناس
Em bêjin standartên navdewletî. Ew jî li gel ala Kurdistanê belê. Belê li gel ala Kurdistanê ev herdû jî rastî cihê kêfxweşiyê ne û cihê em bêjin serkeftinê ne pîroz be. Ez karim vê bêjim. Belê carek din hûn bi xêr hatine û gelekî spas dikin ku hûn bûne mêvanê çarpel medyayê û mêvanê min em hêvî dikin ku carekî din ez bikar bin em bi hevra di mijarê din da em bi hevra werne bahev û gelekî spas mala we ava. gelek spas Hak Mirza û gelek spas Hak Ezîz. Mala wava êvar baş. Mala avatê û em her wiha spasê hemî bînerên çarpel medya dikin ku ji serî de hetan heva saet û nîvekî zêdetir e bi me re û her wiha spasê hevalê xwe ku li pişt perdê li rejiyê qehramet dikişînin spasê wan jî dikin û mala we jî ava û bimînin xêr û xweşiyê de heta bernamekî din bi xatirê we. Spas êvar baş.